sa, an menm tan ke ou prédispozé pou eksploré dis-la. Si an ja fè tousa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk, natirèlman, mwen ka fè antré an mwen si pis-la, yo. Pandan mwen ka rivé, mwen pwofité di sa, an menm tan ke ou prédispozé pou eksploré dis-la. Si an ja fè tousa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk, jénéralman, mwen ka vini. Déja pou yonn, bon plasé, on mèsi ba'w ki sé oditè. San kwa jòdi-a pa mwen ki té entèlokitè. Moun pa ja ni an twòp lè si kè ni an lobitè. An pé kontanté mwen dè sa ki ni pou vin bon pwodiktè. Powèt kréyòl dè tan modèn, ka fè yè mix dèn. Kèkfwa sé pa san santi an konfyans ka vin pèd dè lenstan pasé a prézan. Sé dè kè an ki vin vè vou, ouvè mi an randévou ki san preview. RCRA dè réminisans, ékri an mwen ni nésans. Souvan pli spontané pou rivé pozé épi ézans, san konplézans. Vwa an mwen ka plen lèspas vid épi prézans. Sé kon kouté kè ka obtèni byenfézans. Pandan mic-la ouvè, mwen pwofité di sa, an menm tan ke ou prédispozé pou eksploré dis-la. Si an ja fè tousa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk, natirèlman, mwen ka fè antré an mwen si pis-la, yo. Pandan mic-la ouvè, mwen pwofité di sa, an menm tan ke ou prédispozé pou eksploré dis-la. Si an ja fè tousa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk, natirèlman, mwen ka fè antré an mwen si pis-la, yo. Pandan mic-la ouvè, mwen pwofité di sa, an menm tan ke ou prédispozé pou eksploré dis-la. Si an ja fè tousa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk, jénéralman, la ka vini. Yo, oh. Sa ki é pou mwen, é pou mwen, é pou nannan, pou nanni, kouté sa. Fèmé djè-la, zòt ouvè yé ki pou kouté sa. Aprésyé, aprésyé, mésyé, pou sa nou pa présé, nou la pou ékoulé lé diféran CD nou ja présé. Kanta hip-hop underground, underground pwodiksyon, lè vwè nou fè an prèstasyon, sé paskè nou an misyon. Nou ni anpil son, ka ba'w bon pilsyon. Mèt présyon, pété skò-la, sé sa nou ni pou sèl anbisyon toultan. Nou ka réprézanté, é nou sav an ki sans. Étan doné ke pòt fèmé, nou kay rantré an pwisans. San lisans, parmi dé siksè prémédité, avè dé tèks pa menm édité, la pou prémédité. Tou lé riyèl ki si laplas, boujé zòt, motherfucker. Si sa sé sa ka réprézanté, soukwé sa, motherfucker. Hey, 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 hey. Pandan mic-la ouvè, mwen pwofité di sa, an menm tan ke ou prédispozé pou eksploré dis-la. Si an ja fè tousa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk, natirèlman, mwen ka fè antré an mwen si pis-la, yo. Pandan mic-la ouvè, mwen pwofité di sa, an menm tan ke ou prédispozé pou eksploré dis-la. Si an ja fè tousa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk, jénéralman, la ka vini, sé pou mennen plis la, yo. Pandan mic-la ouvè, mwen pwofité di sa, an menm tan ke ou prédispozé pou eksploré dis-la. Si an ja fè tousa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk, natirèlman, mwen ka fè antré an mwen si pis-la, yo. Pandan mic-la ouvè, mwen pwofité di sa, an menm tan ke ou prédispozé pou eksploré dis-la. Si an ja fè tousa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk, jénéralman, la ka vini, sé pou mennen plis la, yo. Donk, mwen ka ouvè, mwen pwofité di sa.